¿Ocelus? Es tu turno. ¿Qué pasó allá? ¿Qué creen que pasó? Les dije que yo no lo hice. ¡Ah! ¡Jonah cansado de esperar! ¡Jax estar juntos para fiestas! ¿Y cómo celebran el día de la fogata en Jackistan, Jonah? ¡No celebrar! Lo nuestro ser mucho mejor y llamarse Snilderfest. La noche previa, Jax juntar cosas para romper y ponerlas en enorme pila. Luego, en la mañana, romperlas. Y por la tarde, romperlas otra vez. Y en la noche... Entonces, solo se trata de romper cosas, como en todas sus festividades. No, ¿por qué Grifo tener esa idea? Esta festividad tratarse de mucho más. Como el año pasado, Snildar más perfecto en la historia. Toda la familia, abuelo y abuela Jack, hermanos de Jonah, hermana, madre, padre Jack, todos ir al bosque, cantando canción Jack. Canción Jack, canción Jack, la gran ser, otra vez. Canción Jack, canción Jack, la gran ser, otra vez. Canción Jack, canción Jack, la gran ser, otra vez. Crías de familia buscar tronco para romper ideal. Y Jax romperlo. Luego, familia Jack hacer fuerte de nieve. Y romperlo. Y luego colgar muchas cosas en gran fila de musgo y... ¡La rompen! ¿Qué creer que ser Jack bárbaros? Pila de musgo ser para rituales especiales. Año pasado, haber ritual para Jonah. Toda la familia Jack reunirse en torno a Jonah. Y trenzar pelo de Jonah por primera vez. Entonces, en resumen, su festividad se basa en romper cosas y familia. Dos cosas más perfectas del mundo, estar juntas. ¡Felices Snilderfest! ¡Felices Snildar a ti también, Jonah! Es súper cool aprender nuevas tradiciones de nuevos amigos. Solo que uno de estos nuevos amigos nos metió a todos en problemas y más le vale que confiese. ¿Sandbar? Lo siento, pero dijeron que quieren que vayas ahora.